Mai sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. De na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Sa de na baka singoroi. Sina weda, singoro, sina weda. Gamasis gama woyoi tutu no doi. Gamasis gama woyoi tutu no de. Oi sam gamasis gama woyoi tutu no de. Haye. Ai sam gamasis gama woyoi tutu no de. Gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama woyo tutu no de. Ai sam gamasis gama woyo tutu no de. Aye. Ai sam gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama woyoi tutu no doi. Gamasis gama woyoi tutu no de. Ai sam gamasis gama woyoi tutu no de. Haye. Ai sam gamasis gama woyoi tutu no doi. Gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama woyo tutu no de. Ai sam gamasis gama woyo tutu no de. Aye. Ai sam gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama woyoi tutu no doi. Gamasis gama woyoi tutu no de. Ai sam gamasis gama woyoi tutu no de. Haye. Ai sam gamasis gama woyoi tutu no de. Gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de, aye. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de, aye. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no de. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de, aye. Ai, san gama sisi gama woyo, tutu no de. Gama sisi gama woyo, tutu no doi. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi pikin fu busi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, a mi e bari odi gi den bigi sama fu unu san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e taki un gran gran tangi fu den dei nanga neti nanga den dei san e pasa fu ala sani di un snapu. Èn mi e taki nana gran tangi dati mi kan kon sidon tide baka fesi na studio, na fesi a mic, na fesi a televisi. Bikasi a wiki san ben pasa, a ben de wan tof, a no ben de tof, maar wan griep naki mi. Èn te nanga now, pardon, mi abi a kosokoso, ese mensen, un o reken den tyusu op, mi o kosokoso af en toe. Omdat a konfo koso de ete, dan son leisi a si den tyusu taki a e firi griep. Mi kisi wan griep, a ben de wan griep, wan korsu griep, mi no sabi fa mi kisi en erg. Maar mi yere a e heers. Maar ya, mi dringi ginger nanga fa den kari en, strungrasi, nanga mi dringi noni. Yu ferstan, no wan datra dresi mi no dringi, kon taki a no datra, no wan fu den Western Europeaanse san mi no dringi na soso grun wiri, kon poti en so. Ya mensen. Èn dati mi du, èn dati meki a siki disi gwe wan tyusu moro snel leki fa a ben de. Ma a de ete tyusu, tyusu, a e go tyusu, e go tyusu, son leisi e go, son leisi e go. Daarom, brada sisa, di mi no piki wan lo, kon taki mi no piki a telefoon heri wiki, verleden week. Omdat winsi mi ben piki a telefoon, mi no ben man taki wan na soso, a koso ben hebi, gevaarlijk. Èn a skin no ben de fu en. Èn winsi, un sabi, ini konfo, ini ala sani, efu yu skin, a buba na wan belangrijk sani fu wi. Oké? A wan belangrijk sani fu wi ala sma tapu a grontapu. A buba, efu a buba no bun, efu a buba e siki, winsi san yu wani du, a no pasa, a no man go, want a skin no de. Èn te a e kon tapu mi leki obia, san e bari tapu mi ede, efu un bel mi, mi no man, mi o arki unu, ma mi no man piki unu, omdat san ede, Titi no man communiceer nanga mi na a fasi fa a mus communiceer nanga mi. Èn dan mi o de wan sortu fasi, èn fuga fuga fasi tu. Èn doordat mi no ben man piki den telefoon, maar vanaf tamara, pardon, mi o waka wroko na a pisi dati, taki mi kan kon baka op en mi cancel ala den luku san mi ben abi verleden week. En ik ben nu een heel week achter nanga luku, dan un sabi san o psa te yu kon baka den tra dei. Maar mi e du ala sani san a buba kan du, èn a krakti san Nana Tata kan gi mi, a dati wan mi kan du, mi no kan du moro furu, winsi mi wani. Ma Nana Tata na en e bepaal, èn na a buba e bepaal tu. Efu a buba no man, winsi san yu e du, het gaat niet werken. So brada, mi e bari un alamala pe wan bigi odi pe un de, a dati ben de a pisi fu mi, mensen. Mi e bari den sma na Sranan kondre, ala sma na pe na Sranan kondre, wan bigi odi. Heri Para, heri Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Dosi, Paliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Un alamala pe mi e bari wan bigi odi na heri Sranan kondre, mi e bari wan odi nanga ala lespeki fasi pe un mag de. Mi e bari den sma pe na Frans Guyana wan bigi odi tu, un alamala dape. En ik groet heel Nederland dape, anga ala den sma dape, in Zwolle, Lelystad, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Rotterdam, Hilversum, Lelystad, ala sma dape, Arnhem, ala sma dape. Ala sma dape na ini tata mi e bari wan bigi odi. En ik groet iedereen daar zo in België, Orlando, Reinier, Conswell. Ala sma dape na België mi e bari wan bigi odi. En ik groet ook iedereen daar zo in Frankrijk, Meeuwis nanga den famiri fu en. Ala sma tapu a grontapu mi e bari wan bigi odi tide ini a programma Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien. Vandaag is, mag ik maar weten, vandaag is 2 februari 2025, mensen. A ten e gwe. En ala sani de na fasi san mi wani taigi un, brada sisa, ini den ten san mi ben siki, a ben de wan kind, wan sortu rust gi mi en wan vrede tyinso nanga misrefi, dati mi ben kan rust tyinso en a bribi san mi ben abi. En daarom a belangrijk sani, brada sisa, san mi wani taigi unu tu. Bribi ini yusrefi, lobi yusrefi. No meki no wan sani san de taki san e kon tapu yu pasi, test. No meki den, no lasi den, wini altijd den test. Omdat zij de, leki fa mi e siki dyaso, efu mi ben denki negatief, dan mi o denki taki, ei, kande wan sma du mi. Of ei, kande so so san. Ei, disi, no, no, no. Tan wan, want yu sabi wan sani toch, brada sisa, a wan sani san wi e fergiti toch, brada sisa. Wi leki libisama toch, leki konfo, un mus sabi wan sani. Un na tu fasi un de. A yorka, kon un taki na dri fasi un de, kon un poti en so yara. Want a yorka, a buba, anga konfo. Na dri fasi. Dan un mus sabi, sonten na konfo, sonten na yorka, sonten na buba. Èn furu leisi a de na buba. Ma furu leisi un no sabi dati na a buba. Èn furu leisi un no wani aksepteri na a buba na problem. En daarom, in ala ten, in ala maniri, in ala fasi, yu altijd leki libisama, before yu denki konfo, altijd denki a eerste sani, ei, a buba fu mi. A buba, sonten, sonten. Dati na a no sonten, in ala momenti, a eerste presi pe yu e waka go na a buba, luku san yu psa nanga skin fu yu. No dyompo taki, ei, na konfo, of go denki negativiteit taki, ei, kande na wan sma seni wan sani kon gi mi, of kande mi waka tapu wan sani, of kande wan sani, wan ogri winti wai mi. No. Helemaal niet. Helemaal niet. En mi na wan sma, mi no e denki nooit abra taki wan libisma, of wan konfo, of wan yorka. No wan sani. Ma no ben so. No, dati Titi naki mi wan tori, taigi mi wan sani even. Yu sabi toch. Ma na negativiteit, mi no e denki nooit. Omdat zij de, mi no e frede libisama, mi no e frede konfo, mi no e frede yorka. Kon poti en so na fasi, hè. Mi no e frede den sani dati. Omdat zij de, en dati mi e taigi un altijd tu, un no frede libisama, un no frede konfo, un no frede yorka. Omdat unsrefi na gi en. Dan fa yu, zij de yu mus frede gi en, gi den. Yu ferstan? Yu mus de altijd waakzaam en rustig en luku fasi fa ala sani e go. No dyompo tapu wan sani zomaar conclusie dati na dati, na dati. Go luku a buba na eerste sani san yu mus luku, luku san yu psa. Yu ferstan? En luku lontu unu. Leki fa mi kon siki, leki fa mi a siki disi naki mi, a korsu naki mi. Dan mi kon yere a sani sei e heers. Yu ferstan? Griep e heers. En a griep, mi ben de wan griep, wan dei griep. A naki mi sonde, di mi kon. En mi opo na wroko, a naki mi helemaal. A no, mi no ben bigin koso, gewoon koso, leki fa mi e koso now de. Dan di mi doro na oso, a ben de moro erg. En dan mi ben go don. A munde fu en, mi kisi diarree. A no heftig, a no heftig, a ben de even nomo. Ma dape wi e si toch taki, un mus luku altijd, daarom un mus sabi unsrefi. Altijd yu mus sabi yusrefi, yu mus sabi a skin, yu mus sabi a buba. Yu mus sabi konfo, yu mus sabi, sonten sma e taki ya, konfo tranga fu sabi. Dati betekent, efu yu taki dati konfo tranga fu sabi, dati betekent dati yu tranga fu sabi, bikasi konfo na yu na konfo. A sani de na fa yu e denki go miti yusrefi. Want yu sabi a sani dan, fa yu e go miti yusrefi toch, fa yu e go waka miti yu, fa mi e kon sabi suma na mi. Yu sabi toch. Son leisi a sani de altijd toch, sma e taki, fa mi e sabi misrefi. Fa mi e sabi konfo. Mensen, fa yu e sabi konfo, fa yu e sabi yusrefi, fa yu e benaderi, fa yu e si yusrefi. San yu sabi abra yusrefi. Dati na a bigi sani. A bigi sani de na lobi yusrefi. Bribi ini yusrefi. Èn a sani tu na, no luku san trawan e waka, e du. Èn dan yu e denki na a sem fasi yu mu waka. Èn a sem fasi yu mu du. Èn dati, pardon mensen, o de wan probleem gi yu. Sanede o de wan probleem? Omdat yu, leki libisma, toch, leki konfo, no e waka yu pasi. Èn dan fa yu o kon sabi yusrefi efu yu no e du dati? Efu yu no e waka pasi dati. Efu yu no e waka yu pasi. Èn dati na wan sani san wi brada nanga sisa, un mus kon sabi taki ini a heri grontapu nanga libisma, a belangrijk sani na wi leki libisma mus lobi unsrefi, mus bribi ini unsrefi, èn bribi tapu Anana Tata, èn bribi taki ala sani san mi e du, er zijn, yu abi tu sani, yu abi dri sani san de na ini mi, san mi abi, fa mi mus waka. Mi abi a yorka, mi abi a buba, mi abi konfo. Pardon. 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 Èn den alamala, mi mus tyari kon na wan, mi mus meki wan kofu nanga misrefi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a belangrijk sani fu wi alamala. Èn un noiti musu denki dati un wan de, èn un wan kan du, èn un wan kan waka. No. Wi alamala kan du, wi alamala kan waka, wi alamala kan meki, wi alamala kan broko. Ma na a fasi fa yu e waka, na a fasi fa yu e broko, na a fasi fa yu e meki, na a fasi fa yu e du. Dati na a belangrijk. Omdat sanede, brada sisa, ini a heri libi san wi e libi tapu a grontapu, wi e du ala sortu sani, dan sonten wi e fergiti taki, ei, suma na mi? Èn te wi wani kon sabi, èn sonten wi e libi ala sortu fasi, bla, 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 un no e denki. Dan sonten te a yuru mus kon now kon dati yu wani kon sabi yusrefi. Pe sonten konfo waka miti yu kba, èn sori yu wan lo sani, ma di yu no ben waka na pasi fu yu, dan disi yu o kon sidon now èn yu o kon feti nanga yusrefi, èn dan yu o lon go na disi obiaman, dati obiaman, dati obia-uma, disi obia-uma. Èn pe a pisi dati yu no ben na fu waka so bruya, bruya, bruya. San mi wani taki toch, brada sisa, ini a pisi disi. Te a e kon tapu sreka konfo nanga sreka obia. Yu e yere den wortu dati altijd. Sreka obia, sreka konfo. Mi o go sreka, in meeste geval, den ini ala sani yere, mi o sreka disi, wi o sreka dati, wi o disi dati, wi o dati dati. Ma den e aksi yusrefi sonten, sonten. San na a pisi wortu sreka? San dati e hori in? Want ala sma, ala obiasama pe yu e go, den o taigi yu taki ai, yu mus sreka a bakru, yu mus sreka a puku, yu mus sreka a yorka. Ya, yu mus sreka na a puku gadu, yu mus sreka a kromanti, yu mus sreka. Ma na den no e taigi sanede yu mus sreka en. Sonten den e taigi, ya, a kromanti e feti nanga disi, of a puku e feti nanga dati. Ma yere no, brada sisa, toch. Yu mus arki bun na vertaling, èn a sani san den taigi san yu mus du. Èn dan yu leki libisama mus altijd sidon go denki efu a sani san na obiasama taigi mi a tru. Want sreka, toch, na wan wortu san libisama meki, hè? Ayo, wi e kon now. Tide na a fasi now. Ayo, odi odi alamala sama go. Mi be go a kutu fu a tata. Mi e go a go de, mi a da. Mi be go de gadi a sondo. Mi de a budu fu a nana. Odi anga ligo. Odi odi. Mi be odi. Bikasi yu no. Sreka, mi taki do. Sreka na wan wortu san sama meki. A sani de te sama taki den o kmbala, den o sreka wan konfo, of wan obia, of wan yorka. Den srefi no sabi san den taki dape. Bikasi wan obia sama no man sreka wan konfo, wan obia, wan yorka. Bikasi saide, den de kaba fa den de. Den de kaba fa den de. Omdat, mi o taigi wan sani dyaso tu. Arki bun do. Te wan konfo waka kon, dan a bari kon tapu wan sama. A na a obia sama taki hen bala, o waka kon. Nownow de mi wani waka kon, mi na trobi san yu mus waka kon. No, no, no. A enigste konfo san yu kan prei a rosoi dati anga en. A wan bakru san yu go teki na busi tyari kon. Dan yu kan taki anga en so, taigi en so wan sani. Ma gewoon so, toch brada sisa. Wan gewoon so bakru san de be, san de, san ini famiri. Winsi san a obia du, a no e kon. No, a no kon, a konfo no waka kon. Bika a no yu sreka en, no, a no yu na en basi, no. Na tata na en basi. Na taawan ne e waka kon, a di den taki. San den libisma e taki den sreka disi, den sreka dati, den sreka dati, en do. A wortu dati, den no sabi san den taki. Den no sabi san a wortu dati e betekent. Bika san den srefi meki den kari den wan sabi. Èn didon didon go no. Arki bun no. A sani san de, toch, te yu e go na wan obia sama, toch, dan obia o taki mi baa no do. Luku, na kromanti fu yu. A mopo so, papa sei, mama sei, a mopo kando na so wan kondre, so wan kondre. Wi o wasi en, wi o wasi en, dan wi o wasi tu. Fu gi en wan tangi. A no taki a o sreka en, mi o go sreka en, no. Want yu mus luku toch. Ini ala sani san den man e du nanga yu. Te den man taki den o sreka yu. A wasi den man o wasi yu. Wasi den man o wasi. Den man o poti watra tapu, poti watra kon makandra, dan den man o wasi yu. A no so yu e sreka konfo. A no so yu e sreka obia. A no so yu e sreka yorka. A di mi taki toch. Sonten, sonten, watra himba a na ala sani. Trowe watra tapu libisma taki, poti wan prapi dan yu taki, poti ala sortu nonsens ini a watra, pram, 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 taki, ai, disi na wan watra fu wan apuku gado. Wi o sreka en, ai, yu kon rosoi. Puru rosoi. Bikasi mi o taigi wan sani go. Kon mi gi wan voorbeeld. Wan apuku gado toch. Kon un taki, un no e taki obia. Apuku gado. A uman waka kon na wan fesi wan obia sama. A puku faya. A bari tapu. Da doro na fesi a obiaman. A bari. Ho, mi, ho, mi. ho, mi ho, da, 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 mi ga, ma, ho, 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 ya ga, ho, ho, ho. Wan sani no bun dape. A obia, dan a du so toch, a bari so kowru, dan a saka. Dan a obiaman taki, ai, wi o sreki, wi o sreki en gi yu. Wan sani no bun dape, wi o sreki a disi. Ai lei. A mus taigi san e psa. Want a obia no e sreka, a kon taki a kon, a obia, a apuku no e sreka, a apuku de kaba. Ma wan sani psa, disi a waka kon, kon sori ensrefi. Èn a sani dati, na obia mus sreki en poti en na fasi. A obia mus taki, taki luku, wan sani no de bun, wi o luku san na sani, èn dan wi o wroko na pisi dati, tak' ala sa waka na bun. Wi o luku san na problema nanga na apuku gado. Fu puru na fuka, luku. Kon luku san e psa. Wan sonten, sonten, kande a uma, toch, meki wan fowtu. Toch, want dati e psa moro furu, toch. A no uma, wan manengre tu, ala tu. Kande a uma meki wan fowtu, a no du san a mus du. Kon un taki a wan alinga, a mus ben bai. Dan a mus ben go wasi a busi. Toch? Ma di a e go a busi, a mus ben waka wan sowan fasi, sowan fasi go na a busi. Ma kande dan a du wan sani dati, kande a no du na a fasi. Na a problema disi waka kon. Dan san a obia wani taki, den mus go du san a wani. A fasi fa a wani. Ma no taki yu o taki yu o sreka a apuku gado. No. Kon un taki a apuku dati taki te mi go a busi yu mus bona. Un mus tai mi anga luwangu tei. Un mus pemba mi heri skin gi mi. Dan un weri wan isri gi mi na mi anu. Dan un poti wan sigara ini mi mofo. Ma dan te mi doro a busi, mi dri fotu patu mus de dape wakti mi, nanga mi owru tu. A dati un mus go poti gi mi. Dan mi de na a fasi. Dan mi o kowru misrefi. Want dati mi ben aksi mi asi omeni langa ten fu du. Dan dati, a no sreka yu e go sreka dape. Yu e go du san a apuku taigi yu fu du. Yu ferstan? Ma kon tapu dati, dati den sama e taki wi o sreka na apuku gado. No. Yu o du san apuku gado taigi yu. Apuku bari kon luku apuku so, apuku so. Èn luku, un mus du so gi en, un mus du so gi en, dati un mus du dati kaba. Dati na ala sani, neks moro. Te yu kon tapu apuku obia, toch, brada sisa. Dan sonten, sonten, a no sonten, sonten, moro furu. A no wan, a no tu, a no dri sani yu abi fu du anga en. Wan sonten, sonten te yu taki ai, tyari mi asi go a busi. Dan yu libi en dape. Dan un sa tyari go, un mopo ete a busi, meki en tan dape. Te a yuru fu en doro, dan mi srefi o tyari kon baka. A obiaman, of a obiauma, a no e sreka na apuku gado. Na apuku gado e sreka ensrefi. E poti ensrefi na a fasi fa a mus de. E poti en na a fasi fa a mus de. Èn san yu go du, no wan sma no mag sabi san yu du anga en asi. Èn di dati den man e taki, wi o sreka disi, wi o sreka dati, den e lei. Want solanga na apuku gado no kon taki, ei, disi mus sa, dati mus sa. Yu kan wasi en nanga ala sortu san yu wasi, yu kan trowe ala sortu sani san yu wani na en tapu, yu kan wasi anga dringi, yu kan wasi anga watra, ala sortu sani, neks no e psa. Na a puku mi taki taki, san un du, san un waka gi en. Wan tra sani san mi wani taki tu, brada sisa, abra sreka, san den man e taki. A wortu sreka toch, libi en na wan sei. Want te den man e taki sreka toch, leki fa mi taki a fesi, na wasi den man e wasi yu wan. Den man e meki wan poto, wan prapra nanga lo, bla, bla, bla. Yusrefi kan du den srefi sani dati. Ma ala den sani san den man e poti dape, kande 10% nomo na abi waarde. De rest na no wan waarde. Kande niet eens a 100% na no wan waarde san den man poti dape ini a watra. Bikasi sonten, sonten na a kromanti. Den wiri san den poti, na dati a kromanti fu yu e wasi. Na ala den nonsens san den man e taigi san den man o du, den man o sreka kromanti fu yu. A soso, a soso sani. Omdat den man no man sreka na kromanti. Den man no man kon wan nanga kromanti. Bikasi sanede, na kromanti de wan bun anga ensrefi. A kromanti mus kon wan nanga en asi. Èn na en wan sabi fa dati mus pasa. San mi wani taigi unu toch, brada sisa, ini a sreka sani disi. Te wi go a obiaman anga den obia uma, te den taki wi o sreka na kromanti fu yu. A betre yu go a oso, yu piki yu wiri, efu a suku kromanti wiri. Taki, èn mi o taigi wan sani, te yu kon tapu kromanti toch. Moro furu, èn meestal, a e sori den en wiri. Sonten, sonten wan sma e waka, yu e waka wan sma, wan sma, e luku dape na kromanti wiri dape. Ma a no a sma e taki a sani dati. Na bigisma fu en, ma na bigisma fu yu nanga en krutu kba san den o du. Èn dape a wiri fu yu dape de fu go wasi. A dati wan yu abi fu du, neks, neks. Yu no abi go na wan obiaman, te meki a obiaman taki den o kon sreka yu. Pe a o taigi taki, ya, wi o sreka yu, wi o meki wi o dansi tapu faya tu, wi o meki wi wasi tapu broko batra, wi o poti wan bari nanga faya watra, meki wi wasi tu, yu sabi toch, want a so a kromanti fu yu e wasi. A so wi o sreka kromanti fu yu, bika a so a kromanti fu yu e sreka. Ma sanede yu e sreka mi kromanti? Fu san? Te yu sreka mi kromanti, san o psa? Wan furu sma te den go a obiasama, te den waka kon na mi, mi libi no e go yara. Èn e go srefsrefi, mi heri libi no e go. O, no span. Dan, ai, dan obia o kon kari. Ai. Yu ben du so gi a kromanti, ma yu no du a kromanti. Wi o sreka kromanti, wi o gi wan tafra, wi o prei wan poku, san moro, wi o go pai pasi, aha, wi o go a busi tu, wi o pai wan paiman dape, want a busi kromanti fu yu dape, a wani nyan o langa ten kaba. Pardon. A so sani. Ma yu no yere san mi e taki, san mi o sreka gi yu, na rosoi. Bikasi a enigste san yu mus ben du, yu mus wasi wan watra, kromanti watra wan. Dati wan, neks moro. Neks moro. Neks moro, niks, niks, niks. Dati na ala sani. Dan san mi wani taigi un, brada sisa. Efu neks no de nanga yu. Toch? Efu yu skin e bromi, efu yu no e kisi boskopu san e fuka yu, fuka yu, fuka yu. Betre yu teki watra gewoon, yu go wasi yu watra gewoon, yu meki wan ala kondre watra, yu wasi yusrefi rustig. Rustig. Efu tra sani de, kon taki sani e bari yu ede zomaar. Wan bigisma e bari yu ede ala tu patra. A sani san a obiaman mus kon fende uit. San na sani san e bari yu ede. Sortu yorka nen, sortu konfo nen san e bari yu ede so. Èn sanede e bari yu ede, pe a mu opo. A no sreka e go sreka yu. No. A mus kon sabi, a obiasama mus kon sabi taki pe na a sani disi mu opo. Èn san na a sani disi? Efu a wan yorka of wan konfo, pe a komopo, èn san den e du nanga yu so. Èn a no wiri o teki dan o trowe tapu. No. A mus kari a sani kon baka. A mus kari en kon leki fa a e kai tapu yu ede, a na a sani waka kon tapu yu ede baka. Kon taki en tori, kon taki tru fa a sani de. Ma obiasama no e sreka na a sani dati. No. O go kruderi nanga a sani dati. Èn luku san a man du fu meki freide kon. Fu puru na a bruya san de tussen en famiri nanga a asi fu en. Ferstan, brada sisa. Èn dati na wan sani san wi leki libisama, toch, brada sisa. Wi leki libisama abi wan neiging, abi wan fasi taki un wani altijd taki libisama, obiasama mus trowe watra na un tapu. Obiasama mus trowe watra na yu tapu, omdat san ede, yu no e bribi tapu yusrefi taki a watra san mi e meki misrefi na a juiste, na bun, na moro 100, 200, 1000, 1000 malen bun. San wan obiasama kan trowe na mi tapu. Mi no e taki a obia san o meki wan watra gi yu, a no bun. No. Ma te yu meki wan sani gi yusrefi, yu sabi fa a e firi? Un sabi toch fa a e firi toch, brada sisa? A e firi switi lobi fasi, na leki te yu o meki wan pon voor het eerst. Dan a pon switi so, ma a sowtu te te te. Pardon. Beki, mi sreki dyaso. Ma, pardon. Ma winsi san, winsi fa a sowtu te, ma toch yu e nyan en, omdat san ede, na yusrefi meki. Yu breiti taki yu du wan sani. Na so un mus luku a sani toch, brada sisa. Taki unsrefi, leki libisama, leki konfo, leki yorka, un mus go du un sani unsrefi. Te un man musu, te un musuman. Un no meki sama waka kori unu. Kon taigi unu rosoi, taki den o sreka yu. No. Bika san na meki den meki sani gi unu. Èn den meki en moro tranga gi unu fu bikasi sonten, sonten, sonwan fu den no sabi neks. Dan in plaats dati yu kon betre, in plaats dati yu kon firi bun, yu e kon firi moro takru. Ferstan, brada sisa. A no te yu si wan watra nanga ala sortu bla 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 ini en, dan yu e taki ai, na wan moi, a watra luku moi ya, disi moi. Rosoi. Rosoi. Ferstan, brada sisa. Na soso were de. Na leki te yu waka go na wan obia kampu, yu e si ala sortu sani tapu a dyari. Disi de tapu a dyari, fraga dyaso, batra dape, sani tai so, disi tai so, ala sortu tai, ala sortu sani dape, bon, disi dati, na rommels. Na rommels. Soso law. Na ala sortu konfo de tapu a dyari fu yu so. No, no, brada, konfo na en yu a de. A no de tapu ganga san gadudu. Bikasi ngala un mu arki sani tu. Konfo abi den posu. Konfo abi posu, ma te a poti fu a posu fu en, yu no e posu. Dati a no te yu poti wan bon dape, den poti tai ala sortu nonsens, dan na konfo fu yu sidon dape. Kande na sani san yu go teki sidon dape. A dati kan de tu. Bikasi dati de furu. Dati de furu. Tapu den presi. Den go teki sani poti tapu den dyari, poti ala sortu sani. Ala bakru, yorka, disi poti tapu den dyari. Dan yu e prakseri, hai, a presi, a soso anga sani san den srefi go teki. A no sani san Nana Tata gi den. A no sani san den, kon ba ini gadi, kon ba disi. A no sani san den de ini yu. Bikasi san de ini yu. Arki no, san de ini yu, a no e mopo uit yu. San de ini yu no e mopo uit yu. A no trobi san yu weri, kande nanga soskin, a de na ini yu, a no e gwe. A no trobi pe yu de, a no trobi san yu weri, te a e bari kon, a e bari kon. Te a wani bari kon, a e bari kon. Ferstan, brada sisa? A dati na a sani di taki na san yu konfo, yorka wani yu du, yu musu du. San yu firi fu du, yu mus du. San yu e yere, yu mus du. Bikasi yusrefi na 100 procenti. Brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso, arki bun. A dido sonten sonten te yu sidon son leisi, toch, dan sonten dan yu ede e gwe. Te mi taki ede e gwe, yu e bigin denki. Dan prakseri e waka kon miti yu ini yu ede. Dan sonten sonten dan yu de ini wan liba. Èn dan yu o swen doro ini a liba leki wan fisi. Dan yu e si ala sortu sani. Dan yu e si wan heri kondre. Want sonten sonten wi e prakseri na dyaso tapu a grontapu wan kondre de. Sonten sonten wi e prakseri na san wi e si na dati de. Tra kondre, tra foto no de. No. Un mus sabi wan sani, leki fa mi taki altijd. Yorka ben de bifo libisama. Sani san ben de, ben de bifo, bifo san wi e si tide. San wi kan si nanga un ai tide, a dati wi e si. Ma san un no man si nanga un ai, un no sabi. Bika dan sonten sonten yu e sidon tapu wan bon, ma yu no sabi san dati bon e taki nanga yu. Ma sonten yu sabi wan sonten yu taki, yu e firi wan firi taki, ei, a dyersi wan sani e taki nanga mi, e luku mi, dan yu e kisi wan sortu denki e kon na yu ede. Dan kon san a denki e kon taki, yu e firi taki a boi te taki, sidon dyaso pikinso ondro mi. Èn den sani dati pasa nanga furu brada nanga sisa fu unu. Den wan sabi, den erfari, sabi san mi e taki tide. Sonten e go a busi. Den miti ala sortu sani. Den si ala sortu sani. Den si ala sortu meti. Ma den sabi san den si, a no san den denki, na dati den si. Ma na san a firi san den bigisma e tyari kon gi den. A dati na a firi, a dati na 100 procent sani. Èn daarom wi libisama toch, brada sisa, un mus sabi wan sani tu. No meki sma kori unu nanga moi. Pardon mensen. Nanga ala lodu pra, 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 pra sani. Moi sani, disi sani, meki sani. Meki ala sortu pran, pran. Èn te yu taki ai, disi na wan Kromanti sreka, disi na wan Apuku sreka, disi na wan Akantasi sreka, disi na wan Leba sreka. San yu e taki dape? San yu e bedoel? No. Wi alamala, san wi e proberi èn du, na fu teri, na gi konfo grani. A dati wi e suku fu, dati wi e du. Fu gi grani, fu gi tangi. Bika yu no man pai konfo. Yu no man sreka wan konfo. Èn wan obi altijd taki, mi o poti yu tapu a pasi. Un no taigi yu taki o sreka yu. No. Mi o hori baka gi yu fu poti yu tapu a pasi. Fu meki yu kon tron wan nanga den konfo fu yu. Yu ferstan? Na te a obia o sreka wan obia tu. Dan a kruderi taki a e go moro hei fasi. Omdat sanede, efu wan libisma waka kon tapu wan obia, dan a obia waka kon fu a sama, dan a luku sondro a bari, dan a si na a obia sama dape san e taki en na wan obia sama dati. O no man yepi mi. Yere no. O no man yepi mi. A no e taki o man sreka mi, no. O no man yepi mi asi fu ferstan mi. Want dati na a sani toch. Na obia san de toch, mus yepi a asi fu meki a asi ferstan a obia. Omdati sonten sani san obia anga obia kulturu musu tyari go baka gi a asi. Yu ferstan? Èn sonten, a leki fa mi taki, te wan obia sama e go na wan tra obia, 75% wroko mus du na fesi. A 25% na fu a obia nomo, a obia sama san wroko, san yepi dape, hori baka, mus du a pisi. Èn moro furu, na sonten seti a watra, poti a watra. Èn sonten fu kari tra konfo kon, èn te den konfo kon, den handelingen san mus plegen door na obia nanga den tra konfo mus de overeen. Yu ferstan? Want sonten, te wan obia e sreka wan tra obia toch, dan yu abi taki, pardon, dati a obia sama mus meki bepaalde sani, mus poti bepaalde sani na a fasi, mus go na busi wan bepaalde fasi, mus du ala sani, dan te a asi now mus go na busi, dan a de na a fasi, dan bika san obia sreka poti en na a fasi, poti en sani, en skin, weri ala sani, dan tyari kon gwe. En daarom, te yu si na asi e waka wan fasi, dan a heri dei e si lala laba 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 laba. Na obia dape kaba, a obia sidon dape kaba. A obia sidon dape kaba. Èn a heri ten dati, den tu obia e kruderi. Fa ala sani o waka, fa ala sani o de. Sortu watra o wasi, èn sortu sani o du. Te a yuru doro, te a obia taki, oké, luku no, mi taki grantangi, yu yepi mi kaba, yu kan seni mi asi gwe. Ya, yu kan seni mi asi gwe. Èn a asi srefi taki, ei, mi wani go na oso, mi kaba. O kande o kon taki, ei, mi e firi mi taki mi wani go na oso, mi kaba. Kande wan dei a taki, ai, mi kaba, a pisi san a mus ben du, un du, mi kaba, mi kan gwe. A so a e go, a so a e go. Want bikasi sonten, na wan sani nomo a asi fu en no man du ensrefi. Dan a abi a obia sama fanowdu. Èn sonten, a moro bigi sani san sonten musu waka kon, fu kon opo ala doro, ala sani. Na kabra nanga bakru. Den tu sama dati mus waka kon. Kon taki na wan, dan a bakra nanga yorka na wan, den waka sama. Ini a obia. Dan te a pisi dati sa, want a obia de kaba aanwezig ala ten kaba, vanaf a waka kon, a waka kon. Dan a heri sani dati tu, brada sisa. A heri waka te a obia waka kon, a e teki wan yuru nomo yara. Kande binnen een uur kande. Te a obia bari kon, bam. Bika boso a obia na a kabra fu se waka kon. Nanga a bakru. Te dati sa, bam. Dan direct, arki no. Direct yu e du a pisi fu a yorka nanga bakru. Baka dati, dan yu e go bari a kari a basi kon. Te a basi kon, klari. A wroko kaba bijna. A wroko dati kaba bijna. A sani dati kaba. A heri, solanga no wan fuka, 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 san dyugudyugu no de. A heri wroko kaba. A heri wroko kaba. Bikasi na a pisi dati nomo a obia abi fanowdu fu meki ala sani de na a fasi. Dan a obia e teki, a obia e go doro nanga en asi. Dan pe yu e si toch, no wan sreka no e sreka taki omeni watra mu wasi, omeni disi dati. Yu mus go. E hang af na a obia san e bari tapu a sma. Dape a e hang af. Noti moro. Noti moro. Wan obiasama na wan begeleider fu begeleid yu asi, yu konfo, yu yorka, te yu waka kon nanga en, fu taigi yu taki luku, yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so. Ma a no taki yu o go sreka en. A no taki yu o go sreka en. No. No, no, no. A no taki yu mus teki a sma wasi omeni 20 dei. No. Je bent een leugenaar, een bedrieger, oplichter. Want a sani dati is niet mogelijk. Heri dei wasi is niet mogelijk. 2 uur wasi is niet mogelijk. Un mus sabi, te yu du so, mi krabasi na dyana. Te yu du so, wan, tu, dri, yu wasi. Yu poti a krabasi. A prapi ba. A moment a watra ba, alles afgelopen. A momenti a watra ba, alles is afgelopen. Neks no de moro. Solanga a watra ben de na fasi, a meki na fasi, den wiri ben de na fasi, dan ala sani kaba. Ala sani kaba. Ma no taki yu mus go wasi wan heri dei langa. No. A momenti, a kan de 5 minuut, 10 minuut, afgelopen, klaar. Klaar. Dati na, brada sisa, dati na ala sani. Daarom mi e meki sunu tu. Un mus sreka, yu mus kon mus sreka, yu mus go wasi feifi, a konfo mus wasi feifi leisi a mus sreka, bika na san a mus sreka. Yu sabi toch, wi o wasi disi watra, dati watra, disi dati, dati, dan baka dati wi o nyan, wi o du disi, wi o dati, dan wi o prisiri, dan wi o du. Ma obia no e bari yu tapu, ma sanede yu mus sreka mi? Sanede yu mus sreka a kromanti fu mi? A no wan obia, ma sanede yu mus sreka en? Dan no kon nanga wan versi tapu yu. No go ini en. No go ini en. No go ini en srefsrefi. No waka kisi no wan, efu a no wani taki wan sani fu, winsi a wan, luku mi o taigi wan sani. Winsi a wan famiri go, winsi a wan famiri go teki. Yu no e wasi 20 prapi watra. Niet eens tu prapi watra yu no e wasi. Wan watra a sari kaba. Wan watra a sari kaba. Omdat sanede, brada sisa, mi o taigi un sani taki. Daarom toch, den man lobi gebruik mooi woord. Mooie woorden. Ala sortu sani. Den man e teki ala sortu sani na busi e kon poti bla, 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 meki en falek moi, moi, moi. Dan yu o taki, ai, a sani moi yere, het is echt mooi. Mi wani so wan sani, mi wani sreka so man. Tyari a knepa, a na knepa, a maripa, boto sani kon, sani kon poti, den poti ala sortu sani ini, den poti en na fesi, dan fu den so leki wan kownu. Bonjour, a soi. Yu e du sani san yusrefi no sabi san yu e du. Omdat het niet mogelijk is. Omdat a no mag. Na zomaar. En a belangrijkste san yu mus du, doe je niet. Want luku no. A konfo te taki go wasi. Tyari wan boskopu gi yu, yu mus go wasi. Pardon. Yu kon a yu fesi trowe wan prapi nanga watra. Taki yu mus wasi. Yu e lon go a obiaman. Ya. Taigi a man yu dren. Oh. A den konfo fu yu a wasi, a Ingia, a Kromanti, a Leba, a Papa Gado, a watra, na benga siksi watra yu mus wasi yere. Ma watra san yu si, na wan watra yu si. Èn wan libi, wan Wan manengre nanga syatu bruku snapu fesi yu of snapu sei yu, dan watra ben de. Èn yu nanga en wawan ben de. Dan yu lon go na wan obiasama, san e kari ensrefi obiasama, dan a man taigi yu wasi seksi watra. A meki seksi watra na fu seksi krompo. Èn dan yu mus du so moro, dati moro, dati moro dan. Èn yu mus weri so, ala sortu sani. Wi o pemba yu heri skin gi yu, wi o poti ala sortu sani. Yu mus bai wan bereketi, ala sortu sani a e taigi yu fu du. Ma ini a boskopu san yu kisi, na wan prapi of wan tobo yu si nanga watra, èn na wan manengre ben snapu a yu sei. Yu nu. San yu o taigi na obiasama disi, a zogenaamde obiasama disi, san e taigi ala den sani disi? Yu o bribi san a o taigi yu, of yu o bribi san yu si? San yu si, yu mus bribi. Èn yu no mag go na wan obiasama. Yu no mag. Yu musu taki nanga yusrefi. Èn kande a momenti yu wiki, yu o sabi precies sortu konfo ben snapu a yu sei. Èn yu o sabi precies sortu wiri mus go ini a watra, winsi yu no ben si wiri. Èn dati yu abi wasi. Èn dati na a problema fu wi, brada nanga sisa. Pardon. Un no suku lon tumsi furu go na wan obiasama. A momenti san yu o opo go sidon, fosi yu teki a telefon, poti a telefon baka, dan yu sidon. Dan yu taki: Baya konfo, odi odi, baya nana tata, odi odi. Mi kisi wan boskopu, ma mi no e ferstan en, kon poti gi mi a pikin moni. Luku a boskopu ben de so. Mi ben waka a busi, dan mi miti wan manengre. Dan mi si wan prapi nanga watra na fesi mi. Dan a man snapu a mi sei, dan poti en anu na mi skowru. Ma di mi e luku go ini a watra, dan mi wiki. San a betekent? A pisi san yu e taki a boskopu, a denki o kon san yu mus du. A watra san yu mus meki o kon na yu ede. Dan yusrefi e waka go du en. Ma yu sabi wan sani san wi libisma lobi du, brada nanga sisa? Lesi toch. Yo. Mi no sabi noti. Mi no sabi noti. Mi no sabi wiri. Wiri e gro. Oké, un san de na Europa of san de na doro, un no de na Sranan kondre. A wan pikinso moeilijk sani. A no moeilijk, ma because niks no moeilijk. Ini ala sani wan oplossing de. Ini ala problema wan oplossing de. No wan problema no abi wan lusu. Na fasi fa a lusu e kon, na fasi fa yu e teki a fasi fu go waka miti a luku. Dati na a sani. Èn door dati toch, brada sisa, solanga yu e bribi tapu Nana Tata, èn solanga yu e bribi tapu yusrefi toch, a bribi na a lobi san yu abi ini yusrefi, èn san yu abi ini yu, èn san yu abi gi yusrefi, èn tapu Nana Tata, èn tapu ala den konfo san de a lontu. Dati na a bigi sani. Dati na a bigi bigi sani san yu leki libisama mus abi ini yu fu kon tapu wan rust. Want a rust, wi alamala wani rust. Wi no wani no wan dyugudyugu, no wan bruya, no wan fuka kon tapu pasi. Èn solanga yu kan feni a rust ini yu, toch, dan yu o waka na a pasi fu yu san yu mus waka. En daarom toch, brada sisa, altijd probeer. No taki nooit ik kan niet of mi no sabi. A yorka no sabi, ma konfo sabi. A dido dido, a dati na wan sani san yu mus poti altijd ini yu ede. Mi no sabi, ma mi konfo sabi. Yu ferstan? Èn dido dido, efu yu kan poti dati ini yu, dan ini ala ten te sani e waka kon miti yu, yu e opo yusrefi. Yu e opo yusrefi, dati wani taki yu e skoifi, meki a yorka skoifi, meki den konfo kon teki presi. Èn te den kon teki presi, a dape yu o si sabi. Fa mi de ya so, de mi sidon dya so, toch, brada sisa. Mi si sani. Sonten mi o taki mi si furu, ma mi no si noti ete. San a obia disi san den kari Titi du, èn san a man du. Kande na wan koro ai nomo mi si nomo san a kan du. Mi no si noti ete fu en. Omdat san ede, ala sani abi en ten, abi en yuru, èn abi en momenti. A no san yu wani, na san na Tata wani dati yu mus sabi, yu mus si, yere, smeri èn taki. A dape a sidon. Èn dan den konfo e teki a opdracht fu na Tata. E tyari kon pasa ini a buba fu yu. Dati na a lobi, na a switi, na a krin fu ala sani. Omdat san yu, brada sisa, san yu e denki yu no man du, yu e du. Solanga yu e opo yusrefi, solanga yu e skoifi a yorka, mi e taigi a yorka taki skoifi, meki konfo teki presi. Èn yu mus du en. Un mus du en. Fa yu e du en? Te yu taki nanga yusrefi taki, ei, Gino, skoifi brada, meki konfo du san den mus du. Klaar. Fa mi dyaso de, sensi mi e waka kon tapu a grontapu, sensi obia e bari na mi tapu. Toch? Mi taki altijd wan sani, a no mi e du. Na konfo e du. A dido dido ini ala ten. Te den wani waka kon, den e fri waka kon. Noiti ini wan ten mi ben frede. Oké, mi e lei. Di mi e de na Sranan, di a neef mi ben poti mi tapu pasi. Den dagen nanga den neti. Den eerste dei, kon taki a eerste, tweede of derde dei, dan ben de nanga, mi ati ben gwe. Ma di mi opo misrefi, mi taigi Gino skoifi, meki konfo teki presi. Dan heri sani dati ben tapu. Di mi kon tron wan nanga a leba tu. Di mi kon bribi tapu a leba, dan e bari gi mi, dan e taki kon taki a leba. A ben taki nanga mi. Dan mi taigi en taki, mi wani sabi san yu e taki, leri mi san yu e taki. A di a kon taki nanga mi, di mi kon leri a taki fu en. Dan mi ben de na rostu, bikasi mi sabi te mi e go sribi. Te a e waka kon, a e bari mi taki a doro. Te a e gwe, a e bari mi taki, ei, mi e gwe, mi e si later. Dan mi ben de na rostu. Dan mi no ben frede noti. A dido san mi e taigi unu dya, brada sisa. Wi o taki a gemakkelijk. Mi e taki gemakkelijk tongo. No. A gemakkelijk tongo mi e taki, bikasi a gemakkelijk. Omdat san ede, a e mopo uit yu ati, krin ini yu ati. Krin ini yu ati, yu mus de krin nanga yusrefi. Na lobi san yu mus abi ini yusrefi, na bribi san yu mus abi ini yusrefi. A dati yu mus brasa hori. Yu no mus abi degedege. Yu libisama abi degedege, ma yu mus suku fu naki en puru. Yu mus suku naki en puru. O de, sari o de. Ma yu mus naki en puru, suku fu naki en, son leisi a no man, ma toch yu mus proberi, proberi, proberi. A no o gwe, bikasi na yorka abi a pisi dati. Noiti o gwe. Ma altijd feti en. Efu yu man feti nanga ala sortu sani, sanede yu no man feti nanga yusrefi? Brada sisa, disi de a pisi san mi ben wani gi unu tide tapu a dei disi, a sonde bakaneisi, 2 februari, vandaag is zondag 2 februari 2025. Pardon. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, Enena Titi. Mi e gi un grani, lobi, switi fasi, di un kon tide fu kon arki a program Akonfo na wi sani. Tu ben ben taki abra sreka wan konfo èn sreka wan obia. A wortu sreka no e bestaan. A libisama poti en na a fasi. Libisama no man sreka wan konfo, no man sreka wan yorka, no man sreka wan obia. No, yu man poti wan konfo tapu pasi. A no a konfo yu o poti tapu pasi. Yu man poti a asi fu en tapu pasi. Èn begeleid a asi fu en. A dati wan yu kan du. Yu no man sreka en, yu no man du noti nanga en. Solanga a no gi a ya, yu no man du noti. Solanga a taki ai, mi o kon, a no o kon. Ma efu a taki mi no e kon, yu kan naki omeni debe daba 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 gi en. Yu kan gi en omeni nyan, omeni dringi, omeni sani yu kan gi en, yu kan gi en heri grontapu. Te a taki nee, ik kom vandaag niet, dan a no e kon. A so a de. Dan kon mi go tapu, kon mi bari un dape tapu Facebook, YouTube. Kon luku odi odi dape, lespeki grani mensen. Ya, knapje krat, Kern dape ini, mi fergiti baka Kern, dape ini Tatakondre. Kon mi poti mi bril aan. Even mensen, Johnny, no mi kan leisi. Johnny Jones, dape na ini Arnhem, odi odi. Harold Baumgart, odi odi. En Nienke Selina Hoofddorp, odi odi. Niet helemaal beter. Bon, poti mi bril aan, hè. Niet helemaal beter, maar wel een beetje. Mi e kosokoso, a kosokoso, kon mi, oh, taki mi kosokoso, mi bigin kosokoso. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A kosokoso fu mi e kon, e go, e kon, e go. En soms leisi ben ik ook een beetje verkouden, maar niet echt verkouden, maar mi denki mi e gi en ete, tide na san, tide na sonde. Hopelijk a kosokoso mi kan tapu tide srefi. Dati mi wani. Mi e teki zuur tu, swalanya. No, lemmertje, mi e teki tu nanga honi ini en. No, mi no e poti honi, mi e lei. Mi abi honi, ma mi no e gebruik honi, mi e poti gewoon pikinso sukru ini en. Klein beetje suiker even. Dan mi e naki en tapu mi gorogoro, dati mi e du. Ma mi no e du en tumsi, anders yu kan overbelast yusrefi. Maar a e go, a e go. A griep, son leisi mi e firi pikinso, a wani kon, ma mi e naki en puru. En mi no e prakseri en, en mi e taigi misrefi taki nee, ik ben niet ziek, ik ben niet ziek. Na so a e go. Maar het gaat. Zodat ala sani switi, brada nanga sisa, mi no sabi efu tamara mi de 100, ma mi mus de 100. Mi musu de 100 dati mi kan kruderi nanga unu ini konfo fasi. Yu ferstan? Tide Titi waka kon, ala sani de vup, vup, vup. Ma te a e kon tapu bepaalde fasi fa mi mus de, mi mus de 100. Omdat zij de, a communicatie fu mi mus de 100%, mi ede mus de moi na rostu, mi no abi no wan storing, no wan firi siki, no wan kosokoso, niks, niks. Dati mi kan sa, ma ik ga reageren op berichten fa un seni kon gi mi tamara, mi o bereik, mi o sa tide, mi o teki pikinso rustig baka, ma tamara mi o bigin antwoord un berichten gi unu san un seni kon gi mi, ya? A bun. Nienke Celine Hoofddorp, odi odi, mi no prakseri mi ai. Marcia Sanbo, odi, oh, Santo, odi odi. Ya, Marcia, Robbie Morgenster, odi odi. Delcy Hall, odi odi. Letitia Gorek, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Philips dape na ini Sranan kondre, odi odi. Estelita Jongafat, odi odi. En Elke Kolen, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. Eric Markit, odi odi. Harold Bogal, odi, odi. Ik moest twee jenever kopen, ya. Harold, ik contact je, mi e bari tamara wan sani, ya. Dan wi o taki, ik moest twee jenever kopen, ik moet baren. A bun, mi o seni a, fa den kari, mi o seni a voice fu dati kon later. Hopelijk mi de, hopelijk later mi du dati. Maar is niet dan tamara doe ik dat, ja. En dan hebben we Suba 283, odi, odi. Uit Eindhoven, odi, odi. Wijngaarden doet de groeten uit Eindhoven, odi, odi, lespeki grani sakafasi. Misi Diamanti Anna, odi, odi. Vera Don, Don Kam dape ini, moeder dape ini Kauna, odi, odi. Met Cindy en Caroline, odi, odi. Met Glenn dape tu ini dape Israel kondre, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Divine, odi, odi. Ja, ik ben weer beter. Niet 100%. O taki mi de. Efu mi man poti misrefi tapu a schaal tapu 100 is 80%. Davo Rinaldo, odi, odi. Ya, mi du gember tu. Bun brada, mi du gember. Mi du wan lo sani, mensen. Mi du wan lo, ma grantangi, grantangi, grantangi fu den dresi fu unu. Ala, a dati san mus de toch, brada, sisa. Un ala mus dyompo kon taki, ei, yu kan teki disi, du dati, yu kan wasi so, yu kan du dati. Èn so un mus leki a fa, san mi lobi, san un mus, san mi wani san un mus du, brada, sisa. Leki fa un de, wan brada of wan sisa kon anga wan probleem, un alamala e kon bodru wan kon fu e yepi a brada of a sisa. Yu ferstan? Èn so a kon fu san un e meki o tranga taki wi srefi e busru srefi. A no so? A so. Dankjewel. God give Michelle, odi, odi. Dankjewel, Cynthia Garden, odi, odi. Brian Seidok, odi, odi. Cynthia Garden weer. Broer Gino, doe het rustig. Ja, ik doe het rustig. Maar tide mi taki no, mi no kan libi mi brada nanga sisa tide. Winsi fa kom ik en mi feni a go bun, na soso moet ik even werken aan a kosokoso, dati wan. Maar het gaat gaan. Soigi en, ya, dati mi abi a sa, a no so mi so mi kawkaw wan lo. Konofloki, ya. Kosokoso, ya, ya, ya. Mimi Bent, Pikei, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi. Met vader, odi, odi. Grantangi, grantangi. Weer Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle. Mavis Bruinhart, odi, odi. Dankjewel, Cecile. Cecilia Bruinhart, odi, odi. En Merlin Afusensi. En, wat is dit? In Indian, san woord? Indian Rose, Fasilda, odi, odi. Mauta Jubi, is het Jubi Saba, odi, odi. JV Star, odi, odi. Dape na Sranan kondre. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Rocco Slager, odi, odi. Miana Nana Ana, odi, odi. Concita 70, odi, odi. Tia Nikoya, odi, odi. Fireman P, odi, odi. Jayla Korondoba, odi, odi. Respeki. Gerda Uiterlo, odi, odi. Joyce Terran, odi, odi. Oh. Sandra Salin, Yura Yura, odi, odi. Dankjewel. Sanja Borstam, odi, odi. Srana Uma, odi, odi. Dankjewel. Elsa van Dam Reiser, odi, odi. Trace Seedorf, odi, odi. Mensen, vandaag ga ik geen dromen behandelen. Sorry voor dat. Sorry voor dat. Geen dromen vandaag, sorry voor dat stukje. Kan je die drone voor me, Trace, kan je die drone voor me opsturen in mijn WhatsApp of Messenger of, ja, Messenger, ja. Siegfried, oh, Siegfried Bond, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Sia Velter, odi, odi. Geen dromen vandaag. Nee, dat is niet mogelijk. Is ons, sma e taki a sani dati tu. No, a sani dati no tru. Sma taki kande a man no de fu yu, dan a man no man gi yu pikin. Of a frow no de fu yu, a man no kisi. No, a sani dati is helemaal niet zo. Ya. Tra man e taki, ya, go de nanga wan tra man, of go de nanga wan tra uma, yu o si, dape, dit, dat is, no, dat is een heel, yu sabi toch. Raoul Koning Veranderen, odi, odi. Vivian Hasselbank, odi, odi. Maya, ya, odi, odi. Kan je deze vraag? Vandaag geen vragen, mensen. Mi no man piki tide, sorry fu dati. Ya. Vivi Hasselbank, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Gerda Avelo, odi, odi. Jelisa Korstan, odi, odi. August Daniel, odi, odi. Miriam Popke, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Lil Klein, odi, odi. Sorry mensen, geen dren vandaag, ya. Leki fa mi taki, ik ben niet, mi no de wan. Dan mi no man. Titi de wel, maar mi no man focus, ya. God Gift Michelle, sorry, geen bericht vandaag. Stuur ze voor me met messengers op mijn WhatsApp of Facebook Messenger, ya. Frans Cairo, odi, odi. Mundo Wijntje dape in Rotterdam, odi, odi. Mensen, dit was het. Ala den boskopu, ala den sani san mi kisi. Kande trawan de, ma mi e taki un alamala grantangi fu un teki a ten tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mi e gi un grani, mi e gi un lespeki, mi e gi den bigisma fu un lespeki, te na nana, te na tata. Èn mi e gi un alamala lespeki, soso lobi, soso switi, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ik ben Gino Vient. Dit was weer het program Akomfo na wi sani. Ik ben weer volgende week zondag met het program Akomfo na wi sani, zolang niks no pasa. Goudlinger, odi, odi, dankjewel. En Leo Ba Kwame, odi, odi, dankjewel. En mensen, dit was het weer, het program Akomfo na wi sani, vanaf zondag weer, 2 februari 2024. Ik ben Gino Vient. Ik ga eruit, mensen. Odi, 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 odi.